여러분 안녕하십니까? Witam wszystkich. 하나님의 말씀은 하나님 우리에게 하고 싶은 이야기가 있는 겁니다. Słowo Boże zawiera słowa, które Bóg chce do nas powiedzieć. 우리가 알고 있는 세계 말고 하나님의 세계를 이야기하는 거죠. Nie mówi o świecie, który my znamy, ale o świecie Boga. 우리는 인간 세상에 살고 있기 때문에 하나님 말씀을 읽어도 그걸 인간 세상으로 이해하기 쉽습니다. Ponieważ żyjemy w świecie człowieka, mimo że czytamy Słowo Boże, rozumiemy je na sposób świata ludzkiego. 그래서 우리 나름대로의 어떤 세계를 구축해 나가고 있는데 I sami tworzymy własny świat. 뭐 경제나 교육이나 농업이나 아니면 신앙에서 거의 인간 방법으로 일을 하고 있습니다. Niezależnie od tego, czy jest to gospodarka, edukacja, rolnictwo, czy nawet życie duchowe, ludzie zajmują się nimi samodzielnie. 똑같은 음식을 가지고 사람이 밥 먹는 방법과 소가 먹는 방법이 다르듯이 Nawet przy sposobie jedzenia, w jaki jedzą je ludzie, a w sposób, w jaki jedzą krowy, będzie się różniło. 똑같은 하나님의 말씀을 가지고도 인간적인 면으로 생각하면 전혀 다른 방향이 될 수 있다는 거죠. Podobnie nawet z tym samym Słowem Bożym, gdybyśmy myśleli o tym po ludzku, zbłądzilibyśmy. 우리가 요한복음 3장 니고데모에 관한 이야기를 지난번에도 얘기했습니다만 Ostatni raz rozmawialiśmy o Nikodemie w rozdziale 3 니고데모는 다른 Ewangelii Jana. 사람보다 예수님이 하나님 나라에서 온 걸 알고 있었습니다. Przede wszystkim Nikodem wiedział, że Jezus został posłany przez Boga. 예수 행하신 그 모든 일들은 하나님으로 말미암아 되어진다는 것도 알고 있었습니다. Nikodem również wiedział, że wszystko, co zrobił Jezus, było przez Boga. 이제 그러면서 인간 니고데모가 예수님을 알고 있는 거죠. I tak Nikodem znał Jezusa. 예수님은 니고데모에게 거듭난 이야기를 했습니다. A potem Jezus powiedział Nikodemowi o nowym 사람이 narodzeniu. 거듭나지 하면 하늘나라를 볼 수 없다고 말했어요. I powiedział mu, jeśli się ktoś nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć Królestwa 니고데모는 Bożego. 거듭난다고 하는 사실을 잘 모르고 있습니다. Ale Nikodem nie bardzo dobrze wiedział, czym jest nowe 그리고 narodzenie. 오늘날 신앙생활하는 사람 거듭나는 게 어떻게 거듭나는 거지? Wielu ludzi, którzy żyją dzisiaj życiem duchowym, myślą, 내가 jak mogą 예수님 narodzić się 믿고 na 술을 nowo. 좀 적게 끊고 담배를 끊고 그러면 거듭나는 거 아니야? Jeśli wierzę w Jezusa i przestanę pić czy palić, czy to oznacza, że narodziłem się na 예, nowo? 똑같은 성경이라도 인간이 생각하는 차원하고 하나님이 생각하는 차원은 다르다는 것입니다. Chociaż są to same słowa w Biblii, sposób w jaki myślimy o tym poprzez sposób człowieka i poprzez Słowo Boże jest inny. 성경은 한쪽 부분만 보지 성경 전체를 보면은 Jeśli spojrzymy na Biblię nie jednostronnie, ale na całą Biblię, 전체가 우리에게 연결해서 하는 그 과정에서 거듭나는 부분에 대해서 자세히 설명하고 있습니다. Biblia jako całość zbiera się, aby dokładnie wyjaśnić nam, czym jest nowe narodzenie. 예수님은 이곳에 사람이 거듭나야 한다고 말했습니다. Jezus powiedział Nikodemowi, że ludzie muszą się na nowo 육으로 난 narodzić. 건 육이요, 영으로 난 것은 영이니. Co się narodziło z ciała jest ciałem, a co się narodziło z 그러니까 ducha jest 거듭나야겠다는 걸 duchem. 기이 여기지 말라. Nie dziw się, że ci powiedziałem, musicie się na nowo narodzić. 우리가 말하는 육으로 난 건 육이요 하는 말은 A to, co się narodziło z ciała jest ciałem, 육이 oznacza, 거듭나야 한다는 이야기가 아니죠. nie jest tak, że ciało musi się na nowo 이제 narodzić, 육으로 태어났기 때문에 ponieważ narodziliśmy się z ciała. 다시 영으로 한번 다시 나야 한다는 이야기입니다. Teraz musimy narodzić się jeszcze raz w duchu. To właśnie 우리는 oznacza. 성경 읽다가 거듭남에 대한 다른 곳에서 이야기를 읽을 수가 있습니다. Kiedy czytaliśmy Biblię, mogliśmy przeczytać o nowych narodzinach w innych 특히 miejscach Biblii. 베드로전서 1장 23절에 Szczególnie w pierwszym liście Piotra, rozdział 1, werset 23. 사도 베드로는 거듭남에 대해 놀랍게 이야기를 하고 있습니다. Apostoł Piotr w zadziwiający sposób mówi o nowych narodzinach. 너희가 거듭난 것이 썩어질 씨로 된 것이 아니라고 말합니다. Mówi, będąc odrodzeni nie z nasienia zniszczalnego, 썩지 아니할 씨로 되었으니 ale niezniszczalnego, 하나님의 항상 있고 살아있는 말씀으로 되었느니라. przez Słowo Boże, które jest żywe i trwa na wieki. 하나님의 항상 있고 살아있는 말씀으로 되었느니라. Przez Słowo Boże, które jest żywe i trwa na wieki. 자, 우리가 보통 이 세상에 태어날 때 어떻게 태어나냐면 Kiedy urodziliśmy się na tym świecie, jak się 이제 urodziliśmy, 남자와 여자가 결혼을 합니다. mężczyzna i kobieta pobierają 그리고 się, 여자가 남자의 씨를 받아들이지요. a kobieta otrzymuje nasienie od mężczyzny. 그 씨를 받아내 여자 몸 안에 들어가 그게 이제 아기가 자연스럽게 만들어
만들어지는 겁니다. Nasienie wnika w ciało kobiety i naturalnie formuje się dziecko. 여자가 아기를 만들어가는 못 만들 겁니다. Gdybyśmy powiedzieli kobiecie, żeby stworzyła dziecko, nie byłaby w stanie. 그러나 아기를 낳을 수는 있습니다. Ale może mieć dziecko. 생명이기 때문에요. To jest życie. 그러면 여러분 우리가 거듭난다는 것은 Wszyscy, abyśmy się na nowo 우리 narodzili. 육으로 난 것 말고 Nie mówię o narodzeniu się z ciała, 영적으로 예수님은 우리의 신랑입니다. ale duchowo Jezus jest naszym oblubieńcem. 그래서 베드로전서 1장 23절 너의 거듭남이 썩어질 시로 된 것이 아니라 I 그랬습니다. dlatego pierwszy list Piotra, rozdział 1, werset 23 mówi: będąc odrodzeni nie z nasienia 썩지 zniszczalnego, 아니할 시로 되었으니 ale z niezniszczalnego, 하나님의 살아있고 항상 있는 말씀으로 되었느니라. przez Słowo Boże, które jest żywe i trwa na wieki. 자 이제 하나님의 말씀이 들어올 때 어떤 일이 일어납니까? Co się dzieje, gdy wchodzi Słowo Boże? 땅이 혼돈하고 흑암의 깊음 위에 있었는데 Ziemia była bezkształtna i pusta i ciemność była nad 이제 głębią. 땅이 어둠을 내쫓지 못하고 혼돈의 공허를 내쫓지 못하는데 Ziemia nie może pozbyć się bezkształtności, pustki i ciemności, 하나님의 말씀이 땅에 임합니다. ale Słowo Boże przyszło na ziemię. 빛이 있으나 빛이 있어서 어둠을 다 내쫓아냈습니다. Niech stanie się światłość i stała się światłość i cała ciemność 자 이제 zniknęła. 땅에 하나님 말씀이 임하면서 Gdy Słowo Boże przyszło na ziemię, 땅은 씨 맺는 채소 열 맺는 과목을 내라. niech ziemia zrodzi trawę, rośliny wydające nasiona i drzewo 하나님 urodzajne 말씀이 przynoszące 임하자면 owoc według 놀라웠게 그 swego 말씀이 rodzaju. 씨가 돼서 A potem Słowo Boże w zadziwiający sposób stało się 땅이 nasionem. 꽃이 피고 열매 맺는 아름다운 꽃이 열매를 맺는 과일들이나 과목이 일어나고 있는 겁니다. Ziemia była w stanie wydać piękne kwiaty i owoce. 그와 마찬가지 우리 마음 안에 다른 어떤 걸로 만들어질 수 있는 새로운 생명이 만들어지는데 W ten sam sposób istnieje nowe życie, które mogłoby powstać w nas. 하나님의 말씀이 내 마음에 들어왔을 때에 To wtedy, gdy Słowo Boże wchodzi do naszego 내 serca, 마음에 절대로 만들어질 수 없는 그것이 하나님의 말씀이 내 마음에 다른 어떤 세계를 만드는 겁니다. rzeczy, które nigdy nie powstałyby z naszego serca przez Słowo Boże, cały nowy świat powstaje w naszym sercu. 여러분 그 성경에 전부 그렇게 되어 I 있습니다. tak to zawsze działa w całej Biblii. 이제 그 나사로가 죽었습니다. Łazarz umarł, 근데 예수님의 입에서 말씀이 나옵니다. ale potem słowo wyszło z ust Jezusa. 나사로야 나오너라. Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. 예수님의 말씀이 나사로에게 들어가면서 Gdy słowa Jezusa dotarły do Łazarza, 여자가 남자의 씨를 받아서 자연스럽게 아기가 만들어지듯이 tak jak wtedy, gdy kobieta otrzymuje nasienie od mężczyzny i naturalnie formuje się życie, 예수님 dziecko, 나사로야 나오라고 했을 때 podobnie gdy Jezus powiedział Łazarzu, wyjdź na 죽어서 zewnątrz, 썩어 있는 나사로가 나오게 된다는 거죠. Łazarz, który był martwy i zgniły, mógł żyć i wyjść. 말씀이 들어가 새로운 나사로를 만드는 겁니다. Słowo weszło i stworzyło nowego Łazarza. 죽어 있는 나사로에게 Umarłemu Łazarzowi 살아 있는 나사로를 만드는 겁니다. 말씀이 들어가서. słowo weszło i uczyniło go żywym Łazarzem. 저는 그런 사실들을 굉장히 많이 경험을 했습니다. I dużo razy doświadczyłem tego typu rzeczy. 내가 인생을 살며 하나님의 말씀이 내게 들어와서 Kiedy żyłem życie, gdy Słowo Boże weszło do mojego 내가 갖지 serca, 못한 마음이 내 안에서 만들어지는 것입니다. serce, którego nigdy wcześniej nie miałem, zostało we mnie 사마리 stworzone. 여자는 예수의 말씀을 들었습니다. Samarytanka usłyszała słowa Jezusa. 이 물을 먹는 자만 다시 목마르려니와 Każdy, kto pije tę wodę, znowu będzie 내가 pragnął. 주는 물을 먹는 자는 영원히 목마르지 아니하리니. Lecz kto by pił wodę, którą ja mu dam, nigdy nie będzie 사마리 여자 pragnął. 그런 것 경험해 본지도 본 적이 없는데 Samarytanka nigdy wcześniej czegoś takiego nie 여자가 doświadczyła. 말하면 무슨 말을 하냐면은 Ale co ta kobieta powiedziała z głębi 주여 serca? 이런 물을 내게 줘 내가 목마르도 여기 물길로 오지도 않게 하옵소서. Panie, daj mi tej wody, abym nie pragnęła i nie przychodziła tu czerpać. 사마리 여자만 아닙니다. Nie tylko Samarytanka, 38년 된 병자인데 ale także człowiek, który przez 38 lat był złożony chorobą, nie może chodzić i nie miał siły chodzić. 예수님이 말씀하셨습니다. Ale Jezus powiedział: 일어나 내 자리를 들고 걸어가라. wstań, weź swoje posłanie i chodź. 여러분 이야기해 봅시다. Drodzy Państwo, 내가 porozmawiajmy o 정말 tym. 그 병원의 환자들 일어나 내 자리를 들고 걸어가라.
Jeśli pójdę do kogoś w szpitalu, wstań, weź swoje posłanie i chodź, Muslim이다, chodź. 웃어요. Będą się śmiać. 근데 예수님의 말씀이 들어가면서 Ale kiedy wejdą słowa Jezusa, 우리 속에 없는 새로운 세계를 만드는 겁니다. tworzy w nas nowy świat, jakiego wcześniej nie mieliśmy. 그게 이제 거듭난다는 I 겁니다. tym właśnie jest nowe 저는 narodzenie. 오랫동안 교회를 다녔지만 Długo chodziłem do kościoła, 늘 죄인인 줄 알았습니다. ale zawsze myślałem, że jestem 나는 grzesznikiem. 어릴 때 도둑질을 많이 했고 Popełniłem dużo kradzieży, gdy byłem młody. I powiedziałem wiele 난 kłamstw. 죽으면 지옥 가는 줄 분명히 알았어요. Wiedziałem na pewno, że kiedy umrę, pójdę do 어느 날 piekła. 말씀이 내 마음에 들어와서 Ale pewnego dnia słowo weszło do mojego 내가 전에 serca. 갖지 못했던 마음을 만들었습니다. Uczyniło we mnie serce, którego nigdy wcześniej nie 제가 miałem. 19살 늘 주님 죄인입니다. 주님 앞에 부끄러웠고 Do 19 roku zawsze mówiłem, Pani, jestem takim grzesznikiem, tak mi wstyd i tak męczony przez grzech 정말 내가 고통스러웠습니다. i tak bardzo cierpiałem. 근데 내가 그 죄에서 아무리 벗어나버려 착하게 해도 안 됐고 그랬는데 Nieważne jak bardzo starałem się stać dobry i uwolnić się od grzechu, nie 성경 mogłem. 말씀 한마디가 Ale jedno słowo z Biblii. 내가 그들의 죄악을 사고 다시는 그 죄를 기억지 아니하리라 여호와의 말씀이니라. Przebaczę bowiem ich nieprawość, a ich grzechów nigdy więcej nie wspomnę. 그 말씀이 내 마음에 들어왔습니다. Te słowa weszły do mojego serca. 모든 사람이 죄를 범하였으며 하나님의 영광 이르지 못하더니 Wszyscy bowiem zgrzeszyli i są pozbawieni chwały Boga. 그리스도 예수 안에 있는 구속으로 말하면 하나님의 은혜로 값없이 의롭다 하심을 얻은 자 됐느니라. A zostają usprawiedliwieni darmo z Jego łaski przez odkupienie, które jest w Jezusie Chrystusie. 하나님이 재판장이신데 Bóg jest sędzią. 의롭다고 그랬어요. Mówi, jesteś usprawiedliwiony. Powiedziałem to, 대통령 한 분을 że 만났습니다. spotkałem prezydenta 이분이 이제 곧 죽음 앞에 i 있는데 był bliski śmierci 열심히 교회를 다녔는데 i całe życie chodził do 목사님 kościoła. 내가 곧 죽을 것 같은데 Powiedział mi, pastorze, wkrótce umrę, 내가 죄사함을 받지 못했어. ale ja nie otrzymałem przebaczenia grzechów. 죄인입니다. 그랬습니다. Jestem grzesznikiem, 각각 powiedział. 각각께서 죄인인 걸 어떻게 하셨습니까? Wasza ekscelencjo, skąd wiedziałeś, że jesteś grzesznikiem? 아, 내가 죄를 지어서 죄인 아닙니까? Cóż, popełniłem grzechy, dlatego jestem grzesznikiem, prawda? 그렇지 않습니다. Wasza ekscelencjo, nie jest tak. 각각 어느 나라에서 죄를 지은 본인이 자기 죄를 정죄합니까? Wasza ekscelencjo, w jakim kraju przestępca, który popełnił zbrodnię, decyduje o swoim grzechu? 어느 나라도 죄를 지은 본인이 자기 죄를 정죄하는 데는 없습니다. Nie ma kraju, w którym przestępca sam osądza swój grzech. 누가 죄를 정죄합니까? To jest tym, który osądza grzech. 판관이 합니다. To jest sędzia, 하나님은 공의로운 a 재판장이십니다. Bóg jest sprawiedliwym sędzią. 각하 Wasza ekscelencjo, 하나님께서 각하의 죄를 심판한 그 판결 문서를 본 적이 있으십니까? czy kiedykolwiek widziałeś wyrok Boży dotyczący twoich grzechów? 대통령께서 깜짝 놀라셨습니다. Prezydent był w szoku. 아니 내 그 나를 재판한 판결문이 있느냐고. Czy istnieje takie stwierdzenie, orzeczenie o mnie? 예 있습니다 각하. Tak, Wasza ekscelencjo. 어디에 있느냐고. Gdzie to jest? 성경에 있지요. To jest w Biblii. 보고 싶습니까? Chcesz to zobaczyć? 보고 싶다고 했습니다. Powiedział, że tak. 제가 로마 3장 23절 24절 읽어줬어요. I przeczytałem mu list do Rzymian, rozdział 3, werset 23 Ja, i게 i werset 판결문인지 어떻게 24. 알았냐면 Skąd mam wiedzieć, że to jest wyrok? 한번 어느 변호사하고 있어 성경 이야기를 하는데 Pewnego razu uczyłem Biblii 그 prawnikowi. 변호사님에게 제가 죄 사함에 대한 이야기를 하면서 Kiedy rozmawiałem z prawnikiem o przebaczeniu grzechów, 로마 3장 23절 24절을 읽어주었습니다. przeczytałem mu słowa z listu do Rzymian, rozdział 3, werset 이 23 i 변호사님 깜짝 24. 목사님 이건 판결문입니다. A prawnik był w szoku. Pastorze, to jest wyrok. 이 판결문 형식으로 되어 있습니다. Ma to formę wyroku. 모든 사람이 죄를 지었다. Wszyscy bowiem zgrzeszyli 그래서 하나님의 영광 이루지 못한다. i są pozbawieni chwały Boga. 보통 재판할 때 기본적으로 죄의 법을 이야기 그 죄가 된 관계를 이야기해주고 Kiedy zwykle ogłaszają wyrok, opowiadają o okolicznościach tego przestępstwa, 그걸 이제 판결하는 a 거죠. potem ogłaszają wyrok. 제가 교도소에서 한 살인수를 만났는데요. W więzieniu spotkałem mordercę. 아주 저하고 가까웠습니다. On i ja byliśmy bardzo 자기 blisko. 판결 받는 이야기를 자세히 했습니다. I opowiedział mi szczegółowo o wyrokach, które 자기 otrzymał. 판결문 이 사람 외우고 있습니다. I zapamiętał swój wyrok. 피고 박아무개는 사람을 죽였다. Oskarżony taki a taki park popełnił pan 그래서 morderstwo. 중벌을 받아야 마땅하다.
Dlatego jesteś godzien ciężkiej kary. 근데 죽은 사람 평소 아는 사람이 아니기 때문에 Jednak ofiarą nie był ktoś, kogo znałeś. 고의성이 있다고 보기는 어렵고 Nie możemy powiedzieć, że było to zaplanowane. 그런 뉘우치는 빛이 있어서 A także masz oznaki wyrzutów sumienia. 징역 10년에 처한다. Dlatego jesteś skazany na 10 lat. 그렇게 기본적인 법을 이야기하고 I tak w ten sposób zostaje 그 określone 모든 prawo. 중요한 환경을 다 이제 연결해서 Łączą to z sytuacją w tamtym czasie. 판결을 하는 것입니다. Następnie wydają wyrok. 피고는 사람을 죽였다. Oskarżony zabiłeś 그래서 kogoś. 이런 평을 받는다. Dlatego to jest twoja kara. 그 로마 3장에 똑같은 형식으로 되어 있는 거예요. List do Rzymian, rozdział 3 ma dokładnie ten sam 모든 format. 사람이 죄를 범했다. Wszyscy bowiem zgrzeszyli 하나님의 영광 이루지 i 못한다. są pozbawieni chwały Boga. 그런데 Ale 중벌을 받아야 하는데 jesteś godzien ciężkiej kary. 이런저런 사정에서 법을 죄를 낮추어 주는 것처럼 Ale z tego i takiego powodu twoja kara jest zmniejszona. 우리 죄로 영원한 멸망을 받아 저주를 받아야 하는데 Podobnie za nasze grzechy musimy otrzymać wieczne zniszczenie. 주님께서 우리 죄를 위해 죽으셨다. Jednak Jezus umarł za nasze 진짜 우리 죄를 grzechy, 다 사했기 때문에 ponieważ On przebaczył wszystkie nasze grzechy na krzyżu. 믿었다. I uwierzyliśmy w to. 그래서 무죄로 타치한다. Dlatego uznano cię za niewinnego. 이게 이 판결문 같습니다. To jest ten wyrok. 대통령께서 너무 놀라워하셨어요. Prezydent był tak zdumiony. 그리고 고린도전서 6장 10절 11절을 I 읽어주었습니다. przeczytałem mu słowa z pierwszego listu do Koryntian, rozdział 6, wersy 10 i 대통령 각하께서 11. 막 감격해 하셨습니다. Prezydent był tak wzruszony. 난 이제 씻어졌다. Powiedział, teraz jestem 나 이제 obmyty. 거룩하다. Teraz jestem 나 이제 uświęcony. 의로워졌다. Teraz jestem usprawiedliwiony. 그렇게 기뻐하시다. I był taki szczęśliwy. 그리고 저에게 말씀하셨습니다. Następnie powiedział do mnie, 이 말씀이 너무 감사하다. jestem bardzo wdzięczny 내가 za 좀 te 쉬고 słowa. 싶다. Chcę odpocząć. 그때 우리 조셉 목사님 같이 통역을 W tym 했습니다. czasie pastor Joseph był ze mną, aby tłumaczyć. 제가 그때 영어 잘 못해서요. Nie potrafiłem wtedy mówić po angielsku, chociaż teraz też nie 너무 mogę. 대통령이 감격하셨어요. Prezydent był bardzo wzruszony. 대통령이 너무 표현 좀 쉬고 싶다고. Prezydent powiedział, pozwól mi wejść do 그래서 środka i 영부인 odpocząć. 부르고 주치의 와서 대통령 모시겠습니다. Następnie weszła pierwsza dama i osobisty lekarz i zabrali prezydenta do 그래서 이제 środka. IYF 캠퍼장에 왔습니다. Następnie wróciliśmy na miejsce naszego obozu 그런데 한 IYF. 4시간 뒤에 A następnie około 4 godziny później 영부인께서 저에게 전화를 했습니다. pierwsza dama zadzwoniła do mnie. 각하께서 조용하게 말씀하셨어요. 각하께서 영원한 안식을 얻기 위하여 지금 주님의 부르심을 입었습니다. Powiedziała mi bardzo cicho, że jej ekscelencja, aby mieć wieczny odpoczynek, został właśnie powołany przez Pana. 아, 제가 짧은 시간에 대통령 만날 수 있고 이 복음을 전할 수 있어서 너무 놀라웠어요. W krótkim czasie mogłem spotkać się z prezydentem i głosić Ewangelię. To było niesamowite. 중요한 것은 하나님의 말씀이 내 안에 들어와서 Ważne jest, aby Słowo Boże w nas wchodziło, 하나님의 말씀이 이 땅에 와서 혼돈과 공허와 흑암을 다 물리치듯이 tak jak Słowo Boże przyszło na tę ziemię i wybyło się wszelkie bezkształtności, pustki i 빛이 ciemności. 있어라 빛이 있었고 Powiedział, niech stanie się światłość i stała się światłość. I wszystko to zniknęło. 그 하나님의 말씀이 내 마음 안에 들어왔습니다. Podobnie, gdy Słowo Boże dotrze do naszego 내 serca. 마음에 죄악으로 Grzech w naszym sercu, niegodziwość, 어둠으로 ciemność. 가득 찼는데 Nasze serce było pełne 내 tych 마음에 그 rzeczy, 하나님의 말씀이 들어왔습니다. ale Słowo Boże przenika przez nasze serce, 그리스도 예수 안에는 구속으로 말미암아 przez odkupienie, które jest w Jezusie 의롭게 Chrystusie, 됐다. a zostają 그 말씀이 usprawiedliwieni. 내 마음에 들어와서 Te słowa weszły do mojego 아, serca. 나 이제 깨끗해졌어. Teraz jestem czysty, 난 거룩해졌어. teraz jestem 난 uświęcony, 의로워졌어. jestem usprawiedliwiony. 나는 정말 제가 19살 때까지 Do 19 roku życia, 죄를 짓고 악을 행했기 때문에 ponieważ popełniłem grzech i popełniłem 남의 zło 과일도 따먹고 i ukradłem owoce 밀도 z cudzych 끄고 구워 gospodarstw, 먹고 ukradłem 거듭기도 pszenicę 하고 i zjadłem pszenicę, 거짓말도 kradłem i kłamałem. 늘 죄 때문에 지옥 간다고 생각해. Zawsze myślałem, że pójdą do piekła z powodu grzechu. 나를 그 죄에서 그 지옥에서 멸망에 구원할 길이 아무 일도 I 없었는데 nie było nic, co mogłoby mnie uchronić od tej piekielnej ścieżki 말씀 zniszczenia, 한마디가 들었어. ale weszło jedno słowo. 그리스도 예수 안에 있는 구속으로 말미암아
przez odkupienie, które jest w Jezusie Chrystusie, a zostają usprawiedliwieni darmo z Jego łaski przez odkupienie, które jest w Jezusie Chrystusie. Bóg mówi, że jestem 하나님 usprawiedliwiony. 나를 거룩하다고 하셨다. Bóg mówi, że jestem uświęcony. 내 죄를 기억지 않으신다. Bóg mówi, że już nie wspomni moich 그 grzechów. 목사님 이야기도 아니고 To nie były słowa pastora. 유명한 철학가는 저 지도자 이야기가 아니라 Nie były to słowa jakiegoś słynnego filozofa. 그래 전능하신 하나님이 의롭다면 의로운 거지. Ale jeśli wszechmocny Bóg mówi, że jestem usprawiedliwiony, to jestem usprawiedliwiony. Jeśli wszechmogący Bóg mówi, że jestem uświęcony, to jestem 내가 하나님을 uświęcony. 믿기 때문에 Ponieważ wierzę Bogu, 하나님은 거짓말하지 않는 분이니까 a Bóg nie kłamie, 그 믿어서 내가 의로워진 거지. a wierząc Mu stałem się sprawiedliwy. 전에는 내가 좀 전까지 더러운 죄인이었는데 A więc wcześniej byłem brudnym grzesznikiem, 내가 의로운 사람으로 거듭난 겁니다. ale narodziłem się na nowo jako sprawiedliwy 뭐가 człowiek. 들어와서 Co weszło? 말씀이 들어왔어. Słowo weszło. 베드로전서 1장 23절이 그 말씀입니다. Właśnie o tym jest pierwszy list Piotra, rozdział 1, werset 거듭나 썩어지시로 23. 된 것이 아니요 Będąc odrodzeni nie z nasienia 썩지 zniszczalnego, 아니할 시로 되었으니 ale z niezniszczalnego, 하나님의 살아있고 항상 있는 말씀으로 되었느니라. przez Słowo Boże, które jest żywe i trwa na wieki. 38년 되면 전혀 걷지 못하는데 Człowiek, który przez 38 lat był złożony chorobą, nie mógł w ogóle chodzić, ale Słowo Boże weszło i chodził. 땅이 혼돈하고 흑암 속에 있었는데 Ziemia była bezkształtna i pusta i ciemność była 하나님의 nad 말씀이 głębią. 꽃이 피고 열매면 아름다운 세상으로 변하더라. Weszło Słowo Boże i kwiaty zakwitły, narodziło się owoce i stało się 땅은 piękne. 나를 인간을 가리키는데 Ziemia reprezentuje nas, ludzi. 인간 속에 하나님의 말씀이 들어가서 Kiedy Słowo Boże wchodzi w człowieka, 마치 여자가 남편의 씨를 받아들일 때에 tak jak kobieta otrzymuje nasienie od męża, 절대로 여자는 스스로 혼자서 아기를 낳을 수 없는데 nie ma możliwości, aby kobieta mogła samodzielnie stworzyć dziecko. 결혼해서 남자의 씨를 받아들이면 Ale kiedy 자연스럽게 아기가 wychodzi za mąż i 만들어지듯이 otrzymuje nasienie od męża, w naturalny sposób rodzi się dziecko. 나는 살아있고 항상 있는 하나님의 말씀 내 마음에 받아들였다. Podobnie przyjąłem Słowo Boże, które żyje i trwa na wieki. 모든 사람이 죄를 보면 하나님의 영광 이루지 못하더니 Wszyscy bowiem zgrzeszyli i są pozbawieni chwały Boga, 그리스도 예수 하나님 구속하심으로 내가 의롭게 됐다. a zostają usprawiedliwieni darmo z Jego łaski przez odkupienie, które jest w 그 Jezusie 말씀을 Chrystusie. 받아들이니까 A ponieważ przyjąłem to Słowo, 의롭게 되더라. stałem się sprawiedliwy, stałem się święty. 내 죄를 기억지 않는다고 하시더라. A Bóg powiedział, że już nie wspomni moich grzechów. 내 마음에 죄악으로 가득 찼고 Zanim moje serce było pełne 불행으로 grzeszności, 근심으로 가득 był 찼었는데 pełen strachu i 그 말씀이 zmartwień, 내 마음에 들어온 이후에 ale kiedy to słowo weszło do mojego 내 serca, 마음에 새로운 하나의 마음이 만들어졌다. uformowało się we mnie nowe serce. 그 새 마음이 나를 To 끌어간다. nowe serce mnie 내 prowadziło. 죄가 사해졌어. Moje grzechy są 내 przebaczone. 죄가 사해졌어. Moje grzechy są 나 przebaczone. 의로워. Jestem sprawiedliwy. 하나님 말씀하셨어. Tak mówi Słowo Boże. 하나님 하셨다면 의로운 거야. Jeśli Bóg tak mówi, jestem sprawiedliwy. Bóg nie kłamie. 제가 막 감격스러운 날들이 있어. Miałem takie wzruszające dni. 오늘 많은 분들이 교회 다니지만 Chociaż wielu ludzi chodzi do kościoła. 죄에서 벗어나지 못하고 고민하는 사람들이 많습니다. Jest wielu ludzi, którzy nie są wolni od grzechu i cierpią z 그래서 powodu 제가 grzechu. 생각을 했습니다. Więc pomyślałem, 예수님 제가 뭘 하면 주님이 가장 기쁘겠습니까? Jezusie, co byś najbardziej ucieszył, żebym zrobił? 십자가에 피 흘려 우리 죄를 위해 죽으셨는데 Jezusie, przelałeś swoją krew na krzyżu i 아주 우리가 umarłeś za 죄인이라고 nas. 하는 이야기를 주님 얼마나 가슴이 아프시겠어요. Jeśli słyszysz, jak ludzie wciąż mówią, że są grzesznikami, jak bolesne byłoby to dla ciebie. Postanowiłem zaświadczyć o tej prawdzie. 성경을 읽었습니다. Czytałem Biblię w kółko i od nowa. 성경 속에 있는 우리 구속에 대한 이야기가 정확히 나오는데 Biblia szczegółowo mówi o naszym odkupieniu. 여러분 베드로전서 1장 23절 너무 좋은 말씀 아닙니까? Czy słowa z pierwszego listu Piotra, rozdziału 1, wersetu 23 너희가 nie 그런 są 나의 썩어질 시로 zdumiewającymi 된 것이 słowami? 썩지 아니할 시로 되었나니 Będąc odrodzeni nie z nasienia zniszczalnego, ale z 하나님의 살아있고 niezniszczalnego. 항상 있는 말씀으로 되었나니라. Przez Słowo Boże, które jest żywe i trwa na wieki. 내 마음이 더러운 죄 나를 건져줄 사람은 Ten, który uwolni moje serce od brudnych grzechów, 내가 눈물 흘리고 회개한다고 되어지는 게 아니고 nie przez moje łzy, nie przez moją skruchę, 용서를 빌어댄 게 아니라 nie przez moje błaganie o przebaczenie, 예수님의 피가 ale przez krew Jezusa 죄를 정확히 썼다고 돼 있고 całkowicie omył moje grzechy 그 말씀을 내 마음에 받아들였습니다. i przyjąłem to słowo do mojego serca.
그 말씀이 내 마음 안에 들어와서 I to słowo weszło do mojego serca. 내가 죄인이었다는 죄인이라는 생각을 다 밟아내버리고 쫓아냈습니다. Podeptał i wyrzucił ze mnie wszystkie myśli, które mówiły jestem grzesznikiem. 하나님이 거룩하다면 거룩한 거예요. Jeśli Bóg mówi, że jestem święty, to jestem święty. 그 On 죄 jest 사함을 sędzią. 받았습니다. I tak otrzymałem przebaczenie grzechów. 그때부터 내가 사는 삶은 Oto życie, którym żyję. 옛날엔 죄인이라고 생각하니까 Zanim myślałem, że jestem 매일 grzesznikiem, 죄를 짓고 살았는데 żyłem każdego dnia grzesząc. 그날부터 제 삶이 전혀 달라지기 시작했어요. Ale od tego czasu moje życie całkowicie się zaczęło 거룩한 zmieniać. 하나님의 종이야. Jestem świętym sługą 난 Boga. 하나님의 사람이야. Jestem mężem 난 Bożym. 거룩해. Jestem święty. 그러니까 거룩한 삶이 지속될 수밖에 없었습니다. I dzięki temu święte życie mogło trwać dalej. 그래서 내가 어머니 배에서 태어난 내 몸이 있고 Jest moje ciało, które narodziło się z łona mojej matki. 내 몸 죄를 지은 내 몸 똑같은 생각이 내 마음에 머물러 있다가 Popełniłem grzechy i te myśli pozostały we mnie, 예수님의 말씀이 내 마음에 들어왔고 예수님이 내 마음에 오셨습니다. ale słowo Jezusa weszło do mojego serca i Jezus wszedł do mojego 그 serca. 예수님의 말씀은 십자가의 피로 내 죄가 씻어졌다고 하는 A 거예요. słowa Jezusa mówił, że moje grzechy zostały oczyszczone przez krew na 만약 krzyżu. 십자가의 피가 내 죄를 못 씻었다면 Gdyby krew na krzyżu nie przebaczyła 그래서 moich 실패한 grzechów, 것뿐이 안 되는데 to nic innego jak porażka, 예수는 확실하게 우리 죄를 씻었습니다. ale z pewnością Jezus omył nasze 성경이 grzechy. 그렇게 말합니다. Tak mówi nam Biblia. 그리스도 예수 안에 있는 구속으로 말미암아 Przez odkupienie, które jest w Jezusie 하나님의 Chrystusie, 값없이 어렵다 하심 얻은 자 되었느니 a zostają usprawiedliwieni darmo z Jego łaski przez odkupienie, które jest w Jezusie 똑같은 Chrystusie. 나였는데 To wciąż ten sam ja. 죄인이었고 Byłem grzesznikiem, 더럽고 byłem brudny, 추하고 악한 마음을 가진 나였고 Byłem tym, który miał brudne i złe 이제 serce. 똑같은 나였는데 Chociaż to ten sam ja. 죄인이 아닌 의인이 됐고 Nie jestem już grzesznikiem i stałem się sprawiedliwy. Bóg jest ze mną, Duch Święty żyje we mnie. 옛날 나와 전혀 다른 삶이 됐어요. Zaczynam zupełnie inne życie od starego 내가 mnie. 저녁마다 친구들 모여 나무 하수원에 사과 따면 그 삶이 끝나버려요. Każdego wieczoru spotykałem się z przyjaciółmi i kradłem jabłki z farm innych ludzi i to się skończyło. Potem przeczytałem 친구들이 나중에 Biblię. 만나야겠습니다. Później moi przyjaciele zobaczyli mnie 옥수야, i 너 어디 powiedzieli: 갔다 왔었나? Oksu, gdzie byłeś? 내가 이제 거의 안 가려도 늘 갔었는데 To dlatego, że zawsze spędzałem z nim czas. 이제 저녁마다 안 가고 집에 성경을 읽기 Ale 시작해요. już wieczorami nie byłem razem z 내가 nimi, byłem w 달라진 domu i czytałem 아버지가 Biblię. 내가 달라진 걸 보고 아시더라고요. Mój ojciec jako pierwszy rozpoznał, że się zmieniłem. 뭐가 W jaki 내가 막 sposób? 노력한 게 아닙니다. Nie przez moje wysiłki, 말씀 한마디가 내게 들어왔습니다. ale to słowo weszło do mojego serca. 예수의 피로 Przez krew Jezusa 내 모든 죄가 사해졌습니다. wszystkie moje grzechy zostały przebaczone. 이게 Halleluja! 하나님의 말씀이기 때문에 Ponieważ to jest Słowo Boże. 그 말씀 내 안에 죄인이란 내 생각을 이기셨고 Te słowa pokonały moje myśli, które nazywały mnie 내 grzesznikiem 마음에 새로운 마음을 i 만들었습니다. stworzyło we mnie nowe serce. 난 의로워. Jestem sprawiedliwy. 난 거룩해. Jestem uświęcony. 하나님이 말씀하셨어요. Mówi Słowo Boże. 그때부터 내 삶에 참된 평안이 왔고 Oto w moim życiu pojawił się prawdziwy spokój i 하나님 radość. 내 속에 살아 일하게 됐습니다. Bóg mógł żyć i działać przeze mnie. 이것이 거듭난다는 것입니다. Oto co to znaczy narodzić się na nowo. Nie przez naszą pracę czy 우리가 nasze 태어날 wysiłki. 때 내 노력 없이 태어나듯이 Kiedy się urodziliśmy, nie było to dzięki naszym 하나님의 wysiłkom, 은혜로 값없이 어렵다 하심을 얻었습니다. ale dzięki łasce Bożej darmo 이 zostaliśmy 소식을 여러분 usprawiedliwieni. 모두에게 전합니다. Dzielę się z tym wami 여러분 모두 이 귀한 wszystkimi. 은혜를 받으시게 되길 빕니다. Mam nadzieję, że wszyscy otrzymacie tę cenną łaskę. Dziękuję.